Exsultet iam angelica turba celorum, exultent divina mysteria, et protanti regis victoria, tuba in sonet salutaris. Gaudeat et tellus tantis irradiata fulgoribus, et eterni regis splendore illustrata, totius orbis esentiat, amississe caligirem. Letetur et mater ecclesia, tanti luminis adornata fulgoribus, et magnis populorum vocibus, ec aula resultet. Sursum corda, oremus ad Dominum. Gratias agamus, Domino Deo nostro. Dignum etius sum vere dignum et justum est, invisibilem Deum Patrem omnipotentem, Filiumque eius unigenitum, Dominum nostrum Iesum Christum, toto cordis ac mentis affectu, et vocis ministerio personare. Qui pro nobis eterno Patri ad debitum solvit, et veteris piaculi cautionem pio cruore detersit. Ex sunt enim festa Paschalia, in quibus verus ille agnus occiditur, cuius sanguine postes fidelium consecrantur. Ec nox est, in qua primum patres nostros filios Israel eductos de Egypto, mare rubrum, sicco vestigio transire fecisti. Ec igitur nox est, quae peccatorum tenebras, columne illuminatione purgavit. Ec nox est, quae hodie per universum mundum in Christo credentes, avitis seculi et caligine peccatorum segregatos, reddit gratiae sociat sanctitati. Ec nox est, in qua destructis vinculis mortis, Christus ab inferis victor ascendit. Nihil enim nobis nasci profuit, nisi redimi profuisset. O mira circa nos, tue pietatis dignatio, o inestimabilis dilectio caritatis, ut servum redimeres filium tradidisti.
O certe necessarium ad peccatum, quod Christi morte deletum est. O felix culpa, quae talem actantum meruit habere redemptorem. O vere beata nox, quae sola meruit scire tempus et horam, in qua Christus ab inferis resurrexit. Ec nox est, de qua scriptum est, et nox sic ut dies illuminabitur, et nox illuminatio mea in delicis meis. Huius igitur sanctificatio noctis, fugat scelera, culpas lavat, et reddit innocentiam lapsis, et mestis letitiam. Fugat odia, concordiam parat, et curvat imperia. In huius igitur noctis gratia, suscipe sancte pater, laudis huius sacrificium vespertinum, quod tibi in accerei oblatione solemni, per ministrorum manus de operibus apum, sacrosancta reddit ecclesia. Sed iam columna huius Praeconia novimus, quam in honorem Dei rutilans ignis accendit, qui licet sit divisus in partes, mutuati tamen luminis detrimenta non novit. Alitur enim liquantibus ceris, quas in substantiam preciose huius lampadis, apis mater reduxit. O vere beata nox, in qua terrenis celestia, humanis divina iunguntur. Oramus ergo te, Domine, ut cereus iste in honorem tui nominis consecratus, ad noctis huius caliginem destruendam, in deficiens perseveret. Et in odorem suavitatis acceptus, supernis luminaribus misceatur. Flammas eius, lucifer matutinus inveniat. Ille in quam lucifer qui nescit occasum, Christus filius tuus, qui regressus ab inferis, humano generi serenus illuxit, et tecum vivit et regnat in saecula saeculorum.